Dai moroso mbwana. Awari la mukongwana wa kitu. Awari la mukongwana ba. Awari la mukongwana. Isovona macharwa ngachela kanyama ya huku kongwane. Awari la mukongwana. Awari la mukongwana ba kitu. Awari la mukongwana. Isovona macharwa ngachela kanyama ya huku kongwane. Afrika ni fushale kaya la papa. Aku ani muheketi huko manini. Afrika wa yeshekela huko ya kuhungala ni ungala kusila kagazi. Inaka. Yena gani tela le kaya la papa. Aku ani muheketi huko manini. Afrika wa yeshekela huko ya kuhungala ni ungala kusila kagazi. Aku muna ningeti kusabuna ubiri la. Na ubiri nini? Kote kafu kwa machara. Aso nila sakana chupa kama mezini. Ateka shkusha kutasha machara chela kanyama ya huko. Ateka chela shkusha mwana mfuza kutasha paka nyama ya huko. Arevala sa konchokolo wa isa ndo ukala hii. Wena, sio unobada mwangi. Loka tuwasi kusha kutakala paka nwele. Amefoki uho, atile bega na pata. Ngenele uko manini. Kala makizo amata akwale kunyado kisipasa kuti horile makamu akwandire kado ezi tine maseko nengasakandikawo kwakungwele wasendere naye mosawo ishayini sholesho baki ishayini sholesho chakufamba nekutawula mjini yabamani babanino kawulile ke betishakulavani macharo awukongwaneni akulavani macharo awari lamukongwana baki awari la mukongwana isuvona macharwa ngachela kanyama ya huku kongwaneni watu